أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita kembali bisa dapat berhadir pada pagi hari ini dengan segala nikmat dan anugerahnya yang Allah berikan kepada kita. Yang mana mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini, Allah tambah-tambah berkah nikmat yang Ia berikan kepada kita, nikmat umur, nikmat kesehatan, dan mudah-mudahan dengan kita berkah berkumpul di tempat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmatnya yang banyak kepada kita. Mudah-mudahan kita sebarataan diberikan keamanan, keselamatan, kesehatan, dan keafiatan, dan mudah-mudahan dipanjangkan umur dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pula dengan kita pada hari ini khatam amaliyah kita membaca manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra, mudah-mudahan segala hajat kita kabul, mudah segala urusan kita, Allah Ta'ala luaskan rezeki kita yang halal, serta dimudahkan pula mendapat, mudah-mudahan kita barataan Allah Ta'ala mudahkan ziarah Makkah wal Madinah, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Kemudian daripada itu, bismillahirrahmanirrahim. Daripada keistimewaannya Sayyidah Khadijah, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala Rabbul Izzah telah mengirim salam kepadanya Khadijah melalui malaikat Jibril. Maka berkata Jibril, "Ya Muhammad, ini Khadijah telah datang membawa tempat makanan yang di dalamnya terdapat lauk pauk dan makanan. Bila ia datang kepadamu, maka ucapkanlah atasnya salam dari Tuhannya dan daripadaku." Maka tatkala menyampaikan Nabi kepadanya, maka berkatalah Khadijah, "Allah yang bernama Salam, dan daripadanya salam, dan atas Jibril juga salam." Hadis tersebut diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim di dalam kitab keduanya. Kembali di antara keistimewaannya Khadijah yang banyak luar biasa, di antaranya bahwasanya beliau itu Allah Ta'ala muliakan dengan mendapat salam darinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Bukan sembarangan salam dari seseorang, bukan hanya sekadar salam dari orang nang mulia, ini datangnya dari Allah. Nah, berarti ini adalah sesuatu nang paling berharga. Mungkin salam sesuatu nang biasa, cuma apabila nang memberinya orang nang mulia, berarti menjadi mulia. Inggih. Siapa nang memberikan salam lawan Sayyidah Khadijah? Kada lain adalah Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti saking mulianya Sayyidah Khadijah. Jadi kembali, mungkin kita ini barataan handaklah mendapat kemuliaan. Cuma jangan salah, kemuliaan yang kita cari, kemuliaan yang kita pinta adalah kemuliaan yang datang dari Allah. Inggih, jangan cuma handak mencari kemuliaan di sisi makhluknya, bahkan lupa kaina handak kemuliaan di sisi Allahnya. Kenapa garang? Karena kalau kemuliaan di sisi makhluknya itu kada lawas, nah, kada senantiasa. Kemuliaan di sisi makhluknya, kehormatan di sisi makhluknya, misalnya manusia, itu kada bertahan lawas. Inggih. Hari ini kadang-kadang inya memuliakan lawan kita. Hari ini kadang-kadang inya sayang lawan kita. Cuma isuk kada tantu. Hati itu bisa berubah. Ngarannya qalbun. Qalbun itu hati. Qalbun itu bahasa Arabnya sesuatu nang berbulak-balik. Artinya satumat haja baubah hakun. Ima baubah babagus, wa ima baubah kada bagus, satumat haja. Makanya ngarannya qalbun. Qalbun itu nang berbulak-balik. Nah, lah. Jadi kan kemuliaan itu asalnya dari hati. Nah, lalu amunnya kita nih handak kemuliaan nang kita cari dari hati manusia, itu tertipu ngarannya. Lah, kenapa garang iya tadi? Hari ini mangawani lawan kita, isuk sakalinya mamusuhi. Hari ini mamuji lawan kita, isuk sakalinya manyambati. Hari ini mambari duit lawan kita, sakalinya isuk manguya. Han, kada baik. Itulah manusia. Nah, inggih. Jadi kembalilah. Jadi yang kita cari itu nang kemuliaan, nang harganya mahal, yaitu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa nang paling mulia di sisi Allah? Inna akramakum indallahi atqakum. Nah, sepaling mulia orang yang di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah. Nah, macam itu. Nah, ini yang kita cari. Kita kawa, kita ini kawa mengkadarakan, kita ini kawa menghitung, kita ini kawa mengira-ngira kita ini macam apa di sisi Allah. Inggih. Apakah mulia atau hina? Apakah Allah puji atau kada? Kawa mengira. Inggih, sebagaimana kata ulama, maqamuka haitsu aqamaka. Jadi bahwasanya makam kita, kedudukan kita di sisi Allah itu sekadar gawian kita. Jadi di gawian kita ini kita kawa sudah menghitung, kita kawa sudah menilai apa gawian kita, macam itulah di sisinya Allah derajat kita. Contoh, inggih, yang kata ulama, idza aradta an tu'rafa qadraka indallah, apabila engkau menghendaki bahwa mengenal engkau akan kadar engkau di sisi Allah, fanzur aina iqamaka. Maka pandang olehmu bagaimana, macam apa gawian engkau kepada Allah. Jadi gawian kita ini menentuakan. Inggih, gawian yang kita sehari-hari ini menentuakan macam apa kedudukan kita di sisi Allah, macam apa pandangan Allah lawan kita. Nah, inggih. Satu, idza syaghalaka bidzikri fa'lam annahu yuridu an yadhkuruka. Apabila kita sibuk dengan berzikir, apabila kita sibuk dengan ingat kepada Allah, gitu. Fa'lam, ketahui bahwasanya annahu yuridu an yadhkuraka. Ketahui olehmu bahwasanya Allah Ta'ala menghendaki bahwa ia senantiasa ingat kepada engkau. Nah, ini bahasa kitanya, apabila kita ni rancak ingat lawan Allah, rancak ingat lawan Allah, tanda Tuhan rancak maingatakan kita. Nah, macam itu. Lah, inggih, nang fadzkuruni adzkurkum. Nah, maka ingat olehmu akan daku, kata Allah, maka aku ingat akan kamu. Nah, itu iya tak. Nah, jadi Tuhan itu ingat tak lawan kita kadakah? Pertanyaannya macam ini, kita pang banyak ingat lawan Tuhan kadakah? Nah, macam itu. Ketika kita banyak ingat lawan Allah, banyak berzikir kepada Allah, maka seperti itulah Tuhan jua banyak maingat lawan kita. Nah, syukur kita di majelis zikir, syukur kita di majelis ilmu. Kenapa garang? Sebesar selama itulah barangkali kita duduk di majelis zikir sejam atau 2 jam, sebesar itulah, selama itulah Tuhan yang jelas ingat lawan kita. Nah, jadi kawa kita mengkadar-kadarakan ya. Inggih lah, apalagi nang ingat lawan kita ini, kita yakin lah Tuhan itu apabila kita ingat lawan inya, maka Tuhan ingat lawan kita. Maka yang ingat lawan kita ini kada sembarang, Allah Ta'ala. Allah Ta'ala nang ingat lawan kita. Kalau manusia ingat lawan kita kada jadi masalah itu. Inggih, ini Allah Ta'ala nang ingat lawan kita. Macam apa supaya Tuhan rancak maingat kita? Banyaki jua ingat kepadanya. Nah, Nah, gitu lah. Nah, inggih gawian kita dalam ibadah kah khususnya, di luar ibadah kah umumnya, kita banyak ingat lawan Allah. Nah, sekadar banyaknya ingat lawan Allah itulah, sekadar itu jua Allah ingat lawan kita. Satu. Mudahan rancak ingat lawan Allah lah. Nah, inggih. Inya kalaunya kita misalnya rancak maingatakan Allah, kaina diingatakan Allah Ta'ala jua. Nah, kaya itu kita rancak berzikir, baca salawat kah, leh, inggih baca zikir kah, atau kita ingat lawan Allah kah di hati. Ketika kita ada sesuatu apapun, kaina diingatakan Allah Ta'ala jua. Leh. Nah, inggih kan itu buktinya tah. Nah, orang rancak ingat lawan Allah tuh hatinya kada pamusangan. Inggih kada bagaduh musang tuh, kada pamusangan. Ya lah, inggih kada paabutan. Kenapa garang? Karena Tuhan senantiasa maingatakan jua lawan inya. Nah, inggih orang nang rancak kada ingat lawan Allah tuh memang inya kada rancak jua. Orang nang rancak kada diingatakan Allah tuh inya rancak jua kada maingat Allah. Nah, lah, udah ini rancak duduk majelis zikir, rancak berzikir, rancak ingat lawan Allah. Insya Allah dalam keadaan apapun kena diingatakan Tuhan jua. Makanya baingat, baingat di orang bahari tah. Kaya handak baingat, seorang haja rancak kada ingat lawan Allah. Tuh kaja manjikirakan, ya tuh abut haja lagi, ayo baingat, baingat, jar umanya, jangan, jangan, jar. Apa handak batajun? Nah. Sini pulatar, ya lah inggih handak bagantung diri ka di pohon lumbuk misalnya tuh, baingat, baingat jar. Ya lah inggih, han macam itu. Nah, ya lah kaya apa handak baingat, ingat lawan Tuhan aja jarang. Jarang. Nah, cuma tadi kembali amunnya orang rancak ingat lawan Allah, rancak jua diingatakan Allah. Ya kawa sabar jadinya. Amun dapat nikmat kawa syukur ngarannya. Ini kada dapat duit bingung, handak menghabisakan, han kada ingat. Ya lah inggih bingung handak menghabisakan, kamana kita misuk kam jar. Agar habis han. Kada ingat lah inggih jangan tuh kau disidakahakan kah sapalih, disimpani kah sapalih. Iya tadi kada ingat. Nah, ya lah inggih. Nah, macam itulah. Jadi kembali itulah pentingnya banyak ingat lawan Allah. Insya Allah buahnya banyak kena diingatakan Allah. Nah, inggih. Kemudian yang kedua, wa idza syaghalaka bil Qur'an fa'lam annahu yuridu an yuhadditsaka. Apabila sibuk kita dengan membaca Al-Qur'an, maka ketahui bahwasanya Allah Ta'ala menghendaki bahwa Ia Allah Ta'ala rancak menyebut engkau. Nah, kita membaca Al-Qur'an, kita baca Al-Qur'an itu tanda Tuhan tuh rancak jua kena manguya kita, rancak jua mamandir kita lawan para malaikat-malaikatnya, oh pulan bin si pulan tuh bagus. Kenapa jadi dipandir Tuhan? Karena kita rancak jua manguya Al-Qur'an. Nah, macam itu. Nah, lah jadi Quran dibaca, dibukai lah, dibaca jangan bulan Ramadan haja. Inggih bulan Ramadan, kaina inggih bulan Quran pang, bujur bulan Quran, bulan Ramadan. Cuma kan jangan Ramadan haja, amun ampih Ramadan pang, andak ai Qurannya di dalam lamari, lamarinya nang tinggi pulang, bakunci pulang, kuncinya kada ingat maandak. Nah, iya tak. Inggih mau hakun macam itu. Nah, ya lah iya kada tabaca ngarannya. Jua Quran tu jaka bahasa kita nang nyaman maambil. Nang nyaman maambil jakanya tuh mun kawa maandak nang bagus di ruang tamu ada sabuting Quran. Di pasahapan ada Quran. Di kamar ada Quran. Kenapa garang? Jadi nyaman maambil. Di ruang tamu orang santai-santai duduk ada Quran, ambil Quran. Inggih di pasahapan nang kita rancak sumbahyang ada di higa Quran, ambil Quran, nyaman maambil. Ini kada, ya tadi jar ulun teh alasan tuh, kangalihan maambil ja paraya ah jar ha. Inggih dalam lamari, inggih ramanya nang tinggi pulang, salang batangga naiknya pulang han, ngalih eh. Ya baduhara banar, jangan. Nah, inggih. Cuma nang lucu tuh pian, nang lucu pian, kita pernah ya lah inggih acara di rumah orang. Quran kadada. Uma eh. Jar kita nih, itu kada usah ditakunakan lagi itu tabaca atau kadanya, kadada Quran. Uma aja kita nih, kaya apa ini kisahnya? Inggih handak disambat hafal, kira kada hafal kaya sarung jua tah. Inggih, nah kasihan lah, kasihan. Jadi baca Quran banyak-banyak, rancak-rancak aja kada sarana misalnya banyak cuma rancak. Arti rancak tu saban hari dibaca, biar nang satangah lambar ha sahari. Kebanyakan jar. Oh, rajin pang. Ya lah, inggih, baca Quran terus habis haja sanga dua tiga gambar. Nah, ya lah, inggih, nah, inggih. Maniat TV tu pang hakun haja nang sajam 2 jam sakali duduk. Mun kada habis, Indianya kada bukan, kada ampih, ya, tahan misalnya tah, tahan haja. Quran pang, inggih, nang samanit, 2 manit atau 5 manit, kada tabaca kadang-kadang han, itu pang sudah. Nah, inggih, jadi kembalilah. Inggih, mudahan kita kawa maamalkan Quran ni lah. Nah, inggih. Napa tadi tabaca kita Quran, misalnya ya lah, inggih, barang ja setengah lambar, inggih, kita baca Quran sehari nih. Tanda apa? Tuhan kena rancak jua menyebut, menyambat lawan kita. Nah, disambat Tuhan kena ngaran-ngaran kita nih, oh Pulan bin si Pulan, rancak disambat Tuhan lawan para malaikatnya, itu berkat kita membaca Al-Quran. Nah, inggih. Apalagi kena kita paham yang mana di antara nang bisa manolong kita, inggih, di akhirat kena adalah bacaan Al-Quran lah. Khairukum man 'allamal Qur'an. Nah, inggih, sebab apa, sebaik-baik kamu adalah orang yang melajari Al-Quran dan belajar Al-Quran. Nah, kita kawa melajari orang bagus lah. Inggih, nang bahwasanya satu hurufnya haja, inggih, itu kena dibalas oleh Allah akan satu istana dalam surga. Ha, melajari orang, jadi jangan pamalar di ilmu. Ni kada handak saurangan haja di surga. Aku indah melajari orang, karena bisa orang jar. Inggih, kena ampih aku dikiau orang kena baca doa sarabanya, bisa orang kena jar. Lah, nah, jangan. Nah, inggih. Napa jadi jangan? Karena balasannya Allah kena di akhirat luar biasa. Satu huruf nang kita lajarakan, maka satu istana di dalam surga. Nyata ai. Kenapa garang? Karena berkah huruf nang kita lajarakan bisa, misalnya seseorang tadi, karena inya bisa membaca Quran, bisa membaca salawat, bisa membaca zikir, berkat huruf nang kita lajarakan tadi, wajar haja karenanya pahala terus mengalir. Hebatnya guru-guru kita tuh lah. Nah, inggih, itu pang sudah balasan kita nih. Kita nih handak membalas guru-guru itu kada kawa membalas. Aja barang ketika kita beramal, beribadah, di situlah Tuhan membalasakan lawan guru-guru kita. Satu huruf aja lah luar biasa. Apalagi anu Iqra tuh sampai tamat, berapa huruf itu? Nah, ya berapa huruf itu? Amun kada tatahu ha paguruan, misalnya tah. Nah, ya lah, inggih, luar biasa itulah jasa seorang guru. Kembali. Jadi Al-Quran tadi lah. Nah, inggih. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, wa idza syaghalaka bit ta'ati fa'lam annahu qarrabaka. Apabila kita sibuk dengan gawian ibadah, taat ibadah, maka ketahui oleh bahwasanya Tuhan itu dekat akan engkau. Nah, Tuhan itu jauh lawan kita nih, parak kah? Arti parak tu, ngaran parak tu berarti bakasih-kasihan, basayang-sayangan parak. Orang nang kada mau baparak tu, orang kada mau basasayangan. Ingat, lihati ha. Orang nang bamusuhan tu, saikung di hujung situ, saikung di hujung situ. Nah, itu jauh ngarannya. Ya lah, inggih, orang nang parak tu pasti basayangan. Inggih, bacinta-cintaan parak inya. Nah, inggih, tagatuk bahu inya. Nah, itu orang basasayangan tu. Nah, kaya itu jua Tuhan. Ketika kita bagawi ibadah, Tuhan parak banar lawan kita. Istilah parak tu sayang banar. Nah, lah. Ini kada, ini jauh banar Tuhan. Nang ngaran jauh tu Tuhan kada tatahu berarti. Nah, inggih, handak mamaraki Tuhan, handak Tuhan supaya parak, supaya sayang, supaya cinta, ketika kita manggawi taat ibadah. Nah, inggih. Amun Tuhan sayang, inggih, amun Tuhan sayang lawan kita, lawan cinta lawan kita, jangan ditakuni lagi makhluknya. Sayangan jua barataan. Nah, ya lah, inggih, sayangan jua barataan. Nah, inggih. Kemudian yang keempat, wa idza syaghalaka bid dunya fa'lam annahu ab'adaka. Nah, kepalingannya, apabila kita sibuk dengan maurus dunia, melupakan akhirat, maka ketahui olehmu bahwasanya Allah jauh akan engkau. Nah, itu tanda Tuhan jauh tuh. Aur dunia haja, gawian haja nang dicari nih lah, inggih, manusia haja, inggih, nang dianu nih lah, inggih, maka tanda Tuhan tuh jauh lawan inya. Nah, Tuhan tuh kada sayang lawan inya. Nah, walaupun misalnya hartanya banyak, dunia haja pang dicarinya, nyatanya banyak. Ya lah, inggih, walaupun pangkatnya tinggi di sisi manusia, cuma tetap haja itu jauh dari Allah. Nah, inggih, tadi jauh dari Allah artinya Tuhan tuh kada sayang. Tuhan tuh kada cinta, Tuhan tuh kada tatahu. Nah, maka lupa inya lawan Allah. Biarpun hartanya banyak, hatinya pusang. Biarpun duitnya banyak, hatinya kacau, banyak masalah, biarpun pangkatnya ganal, tinggi, cuma masih kada tenang hidupnya, iya jauh dari Allah pang. Coba paraki Allah lah. Cuma munnya jauh, munnya dekat lawan Allah mah nyamannya lah, hati tenang. Inggih, biar kehidupan sederhana. Inggih, hati damai, biar kada bapangkat ha. Uma nyamannya mencari guring, uma nyamannya makan kada baiwakan. Inggih ya lah, inggih kada baiwakan ngarannya tuh. Napang ada patai dicalap ka acan, wuh nyaman banar itu kada baiwakan. Ya lah, inggih nyaman banar tarung dibanam bacalap ka acan, wuh kada baiwakan jar. Nyaman banar am. Kanapa kada bawa mantang? Ya lah, inggih makan tarus han damai banar biar kada bapangkat ha. Nah, inggih kanapa tadi? Karena bisa Allah Ta'ala dekat lawan inya, lalu hatinya tanang, kan hati jua nang iyanya. Inggih nang di luar ni manggiring haja. Amun hatinya rancak basukur, kawa basukur, kawa sabar, biar hidupnya sakit tetap tanang. Kan kaya itu, berarti patokannya di hati jua leh. Inggih. Di mana buktinya? Banyaknya orang nang baisian kesempurnaan, pangkat ada, harta banyak, nang banyak haja nang kada tanang. Inggih, terkenal luar biasa, banyak haja nang sakit hati inya. Han lah, inggih, jadi kembalilah. Tanda Tuhan itu dekat apa jauh lawan inya, karena inya banyak terlalu maurusi dunia. Jauh Tuhan, Pak. Nah, artinya banyak kada ingat lawan Tuhan, Pak. Nah, inggih. Yang kelima, wa idza syaghalaka bin nasi fa'lam annahu ahanaka. Apabila kita sibuk dengan manusia, maka ketahui olehmu bahwasanya ia Allah Ta'ala menghinakan lawan kita. Nah, jadi Tuhan itu pacangan menghinakan lawan seseorang apabila aur nusia haja nang diarak. Aur nang dicari pujian manusia haja, nang dicari pambarian manusia haja, nang dicari kemuliaan dari manusia haja, aja Tuhan hinaakan tu kaina. Leh. Bukti Tuhan hinaakan napa? Lihati ja urang nang handak misalnya napa, kemuliaan dari manusia, handak harta dari manusia, handak penghargaan dari manusia, inya hakun haja nang bahina-hina tu, hakun haja jadi pembantunya, hakun haja bilang jakanya bihasanya tu dijajaknya hakun am. Ya lah, inggih jakanya biasa hakun haja, pokoknya hina tu pang, kanapa tadi? Karena Tuhan mahinaakan inya pang. Kalihatan banar leh urang nang ada untingan supaya dapat apakah dari manusia, didekatinya, diparakinya, ya lah, dikumpulinya dan sebagainya. Kanapa garang? Supaya dapat kemuliaan dari nang manusia nang didekatinya tadi. Bahina banar inya tu. Leh, inggih. Bahina tu. Nah, itu nang jar apa nang di kitab itu. Apabila kita ni tunduk, tunduk lawan orang nang baisi kemuliaan, baik pangkat kah, baik harta benda kah, tunduk kita, tunduk tu, tunduk pang. Nah, apa jar orang haja nih kisahnya nih, itu di kitab itu sepertiga iman hilang. Padahal nang sugih, nang bapangkat tadi bagus orangnya. Bagus. Artinya inya kada manyuruh nang ka gawian nang kada bagus, kada, manyuruh nang gawian nang baik-baik haja. Cuma kita, tanggapan kita nih sudah, nang kita nang mendekat nih bahaya. Nah, lah, bapang kada boleh didekati lah. Bukan kada boleh didekati, cuma jangan terlalu mendekati. Kan kita nyaman karena di hati, bukti iman hilang tu kadang-kadang bisa di hati. Aku baisian kawan sugih nyaman haja, masalah pamakan karena dibarinya. Han, hilang udah. Tuhan mana Tuhan memberi rajaki. Han, yalah, inggih. Kan macam itu. Nyaman haja aku kehidupan dan sebagainya. Wah, tajamin aku pamakan mun bajalan lawan inya tu. Nah, lah inggih, Tuhan mana memberi rajaki mana? Kan hilang sudah nih, sepertiga iman hilang. Berarti bujur. Nah, lah inggih. Jadi jangan tapi, jangan tapi, bukan jangan bagaul, jangan tapi. Kan ada lawan orang nang pina anu bagaul banar. Lawan orang nang biasa, biasa-biasa aja. Nah, jangan, sama aja, sama aja. Sama aja. Anggaplah sama orang beriman. Amun perlunya lawan A, silahkan. Perlu lawan B, silahkan. Sekadar perlu lah. Inggih, bukan handak sesuatu lain. Sekadar perlu, kada maulid haja, bagampir haja. Inggih lah, inggih. Dan sebagainya. Itu hati-hati itu. Itu orang sugih, orang nang bapangkat, nang bagus. Apalagi nang kada bagus, makinnya. Suruhinya tarus. Inggih, ikam kada usah jar sumbahyang. Inggih, kenapa garang? Kawani aku haja jar. Ha? Hakun jua kaya. Ya, misalnya, misalnya. Inggih. Nang bahari ada bisian kawan, kawannya sugih, inggih, banyak nang mangawani. Ada ulun bakawan jua karena seasrama. Oh, pian nyaman pamakan. Ditukarakannya tarus iwak. Oh, nyaman. Inggih, cuman apa? Sakahandak inya. Oh, ya kita kada kawa kaita. Ampih kita marampitinya ampih. Sakadar kawan haja. Kawan nang marampiti pang, oh, nyaman tarus. Nah, cuma sakahandak inya. Nah, macam itu. Lah, nah, inggih, hati-hati ta. Nah, sudah. Nah, itu apa tanda Tuhan handak mahinakan lawan si hamba apabila sibuk lawan manusia. Nah, inggih. Jadi ada nang parlunya haja, manusia ada parlu. Kita kawani, kita gauli wayah ada parlu. Mun kada ada parlunya kada. Nah, inggih, kada handak sesuatu tuh. Kada. Nah, inggih. Nah, kemudian yang keenam, wa idza syaghalaka bid-du'a, terakhir. Wa idza syaghalaka bid-du'a fa'lam annahu yuridu an yu'tiyaka. Apabila seseorang sibuk lawan berdoa, gawiannya banyak berdoa, maka ketahui olehmu bahwasanya Allah telah menghendaki bahwa memberikan ia akan engkau. Nah, jadi mun kita rancak berdoa tuh berarti Tuhan handak memberi. Nya Tuhannya kita ni kada rancak badua, kulir badua, Tuhan indah mambari. Nah, inggih. Jadi ketika kita berdoa tuh Tuhan dasar mahandaki handak mambari jua. Nah, jaka bahasa kitanya tuh Tuhan ni handak mambari, mana wadahnya jar Tuhan. Nah, kan kaya itu. Nah, lalu kita antari wadahnya. Nah, itulah ya Tuhan, aku handak mambari jua. Padahal cuma ikam wadah kada dibawa. Nah, macam itu. Jadi apabila kita berdoa, rancak kita berdoa, tanda Tuhan handak mambari. Pas haja, "Ud'uni astajib lakum." Tuhan handak mambari hudah, cuma kita haja berdoa lagi. Nah, kaya itu. Nah lah, inggih, jadi pas haja berdoa olehmu jar Allah Ta'ala, pasti aku kabulakan. Nah, karena ketika kita berdoa, tanda Tuhan handak mambari si hamba. Nah, makanya rancaki berdoa aja, kada apa-apa kita. Nah, karena kita paham sudah rancak kita kuya, ketika kita berdoa, Tuhan pasti mengabulakan. Imma di dunia, wa imma di akhirat. Wa imma seperti yang kita pinta, wa imma lebih baik daripada yang kita pinta. Berarti pasti kabul. Nah, ya, jadi kita berdoa ya sudah. Nah, inggih, jangan mengharap di dunia, jangan, bisa jua di akhirat kena. Inggih, kalau pang kada mau kabul, kada pina sama pinta tadi, kada mau hasil misalnya kita pinta, nah kita amal-amalakan aja kada apa-apa. Kenapa? Karena kita paham sudah. Inggih, mun kada di dunia berarti di akhirat kena. Kita paham sudah, mun kada dikabulakan Tuhan macam yang kita pinta, digantiakan Tuhan yang lebih baik lagi daripada nang kita pinta. Paham kita. Jadi kita berdoa kada busan-busannya. Lah, inggih, kada ampih, biar kada kabul kada ampih. Kenapa? Karena kita paham, oh, ini bisa digantiakan Tuhan yang baik lagi pada ini. Oh, bisa kena doa kita dikabulkan Tuhan di akhirat kena. Kada apa-apa, kita berdoa terus, makanya tadi kada ampih berdoa. Lah, kada ampih berdoa. Nah, inggih, tanda Tuhan handak memberi bagi si hamba. Maka natijahnya atau hasilnya, fanzur lihalika, maka pandang olehmu bagi keadaan engkau, bima anta masygul, dengan apa sesuatu engkau sibuk. Fa maqamuka haitsu aqamaka, maka makam engkau, kedudukan engkau di sisi Allah sekadar gawian engkau. Nah, jadi gawian kita ya lagi. Nah, inggih, jadi kawa kita tahu kadar kita ni mulia hina kah, jauh kah, dekat kah, ingat kah Tuhan lawan kita kada kah, disebut Tuhan kah kita ni kada kah, kawa kita kadarakan, kawa kita sebutkan, kawa kita ingatakan. Nah, kawa kita hitung sudah. Nah, apabila kita rancak ingat lawan Allah, berarti Tuhan rancak ingat lawan kita. Apabila kita rancak membaca Al-Quran, tanda Tuhan rancak menyebut lawan kita. Apabila kita rancak bertaat ibadah, beribadah lawan Tuhan, tanda Tuhan dekat lawan kita. Cuma apabila kita sibuk lawan dunia, tanda Tuhan jauh lawan kita. Apabila kita sibuk lawan manusia, tanda Tuhan akan menghinakan lawan kita. Dan apabila kita rancak berdoa, maka itu tanda Tuhan handak memberi enam macam tadi. Jadi sekadar apa gawian kita, sekadar itulah makam kita di sisi Allah Subhanahu. Mudahan dapat makam yang terbaik kita lah. Oke. Nah, terus di antara keistimewaannya Sayyidah Khadijah pula, yaitu hadis yang diriwayatkan Bukhari dan Muslim, bahwasanya Jibril alaihissalam telah memberikan kabar gembira kepadanya dengan mendapat sebuah gedung dalam surga. Pada saat itu Jibril menyampaikan kepada Rasulullah, "Berilah gembira kepada Khadijah dengan sebuah gedung di surga yang terbuat dari mutiara, dan tiada ada suara gaduh tempur di dalamnya, dan tiada ada kepayahan padanya." Nah, inggih, dapat habar dalam surga sudah. Inggih, inilah makamnya para wali. Makamnya para aulia Allah tiada akan pernah meninggalkan dunia kecuali sudah dapat berita habar gembira di akhirat di dalam surga. Nah, ini nah tempat ikam. Nah, ini nah wadah ikam di surga, hakun lah mati. Nah, jadi kaya itu dah lah. Ya lah, inggih, nyaman ya kaya itu teh. Jaka bahasa kitanya sudah melihat ini pang rumah ikam di surga, ini pang rumah ikam, istana ikam dalam surga. Uma, jaka bahasa kita capati mati, mudahan langsung mati. Kan kaya itu. Kenapa garang? Karena sudah tahu wadahnya. Leh, inggih, ada kita ini takuni handak mati lah indah. Inggih, pabila handak mati, jangan, jangan, jangan tahun ini, tahun pabila kah, kan kaina haja. Inggih, gitu kita. Kanapa garang? Inggih, jawabannya karena kita asa kada selamat lagi di akhirat. Leh, asa kada selamat lagi di akhirat, kada baisian rumah lagi. Nyata indah bulik. Lah, inggih, asa perasaan saurang nih, asa balum cukup sangu jar han, kaya itu kalo jar lah. Inggih, balum cukup sangu lagi, jaka kaina haja bulik. Kanapa garang? Kita merasa di akhirat itu kayanya balum salamat, kan merasa sudah nih. Nah, inggih, lain urang wali, urang aulia Allah Taala itu dilihatakan Tuhan sudah nih wadahnya nah. Nah, inggih, lalu apa? Uma, luar biasa bahagianya. Lalu di ketika ajal menjemput, maka disambut dengan bahagia tadi. Nah, ya lah, inggih. Nang kaya Abah Guru Sakumpul jua leh. Inggih, ketika handak operasi, ya lah, inggih. Nah, inggih, izin dulu lawan Guru Bangil. Nah, inggih. Napa izinnya? Karena bahwasanya ujar dokter, bahwasanya operasinya berhasilnya kada sampai 10% berhasil. Berarti 90% gagal. Nah, berarti mati jua nih. Ya lah, inggih, bahasa kitanya. Cuman apa? Ketika izin lawan Pak Guru, ada bisi Pak Guruan izin. Napa jawaban Guru Bangil? Ikam sudah melihat surga kah? Balum kah? Balum. Oh, mun kaya itu operasi ha, insya Allah berhasil. Nah, kenapa garang? Karena memang sudah inggih keyakinan orang nang aulia Allah itu kalaunya meninggalkan dunia terkecuali sudah melihat tempatnya di dalam surga. Mudahan kita tempatnya dalam surga yang terbaik dan dilihatakan Allah lah. Nah, inggih, kada mati. Jadi misalnya mati kita takurihing haja. Cuma jangan tertawa nah. Oke, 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 jangan tertawa baru. Inggih kada. Nah, sudah lah. Di antara keistimewaannya Khadijah lagi ialah bahwasanya Khadijah selalu menyertai Rasulullah baik dalam suka maupun dalam duka, dan dia tiada rela meninggalkan Nabi di ketika membaikot musuh akan Nabi di lereng-lereng gunung. Maka keluarlah Khadijah dari rumahnya yang tinggi dan masuk serta Nabi di lereng gunung, dan dia termasuk orang yang dikepung dan dibaikot dan tiada peduli walaupun umurnya sudah 60 tahun, karena dia cintanya mengikuti Nabi kita Sayyidil Mursalin, meskipun harus meninggalkan kehidupan yang mewah dan terhormat dengan kehidupan yang penuh kesusahan dan bahaya. Pernah Rasulullah diriwayatkan itu kurang lebih 3 tahun. Bahasanya dibaikot, bahasa kitanya diasingakan. Inggih, di lereng-lereng gunung. Nah, Rasulullah lawan sahabat-sahabatnya diasingakan. Lah, kenapa garang? Inggih, karena apa ngarannya, banyak nang memusuhi Rasulullah. Nah, inggih, lalu dianggap Rasulullah ini sebagai pengganggu, diasingakan berapa tahun? 3 tahun. Nah, inggih, nang kada boleh keluar dari tempat itu, kada boleh nang di luar, jaka bahasa kitanya tuh keluar masuk kada boleh. Nah, dibaikot ngarannya 3 tahun. Nah, hakun haja dalam 3 tahun tersebut Khadijah umpatan. Padahal Khadijah pertama nyaman di rumah dan termasuk nang terhormat. Inggih, hakun haja umpatan Rasulullah, padahal tuha pulang sudah, 60 tahun sudah. Nah, inggih, hakun haja, jaka temannya kita tuh aja ikam haja abahnya, oh kada jar. Ini misalnya tuh hakun haja kaya itu. Ya lah, ini kada, tetap Khadijah mengawani Rasulullah, walaupun tadi kata beliau dalam kehidupannya nyaman luar biasa, hakun haja ditinggalakannya asal beserta Rasulullah. Oh, berarti bujur cintanya ini. Nah, kadang abang sayang, abang sayang. Ada uang abang disayang, tak ada uang abang melayang. Nah, ya lah, inggih, apa nang melayang, panci nang melayang bisa jua. Nah, inggih, kada. Nah, inggih, wayah nyaman dikawani jua, wayah sakit pun di sinilah fungsinya istri. Kadang nyamannya haja pang, nyamannya haja ti urang badiam handak jua laki saurang. Wayah nyaman. Ya lah, inggih, wayah sakit pang, nah inilah fungsinya. Nah, ya lah, inilah fungsinya. Nah, kalau diingatakannya tuh, ujar, waktu aku sakit ini pang nang mangawani aku. Jadi udah nyaman ingat haja nya lagi. Nah, itu lah, inggih. Nah, itu Rasulullah lah, inggih, Sayyidah Khadijah luar biasa lah. Nah, inggih, luar biasa Sayyidah Khadijah. Cuma yang jelas adalah kaitulah Apabila seseorang sudah cinta lawan seseorang, maka bahwasanya di ketika inya takumpul lawan nang dicintainya tu pasti nang rasa bahagia nang didapatnya. Walaupun tadi kisahnya diasingakan, nang sampai-sampai habis makanan, napa nang dimakan lagi, daun-daun kayuan, pucuk-pucukan lagi nang dimakan. Habis sudah makanan, ini 3 tahun. Inggih berapa balik baras habis am. 3 tahun. Nah, habis makanan, hakun haja. Cuma tadi kembalilah dengan Khadijah hakun bakumpul meninggalkan tempatnya nang nyaman. Karena apa? Karena lebih nyaman lagi beserta Rasulullah. Kenapa jadi lebih nyaman lagi, lebih bahagia lagi? Karena ada cinta di hati Sayyidah Khadijah. Nah, macam itu. Biar ha kapala iwak karing, mun lawan nang disayangi, uma raminya makan. Di punduk, ya lah, inggih tang hari panas-panas, ya lah. Oh, nyaman banar nih. Ya lah, inggih. Cuma lawan siapa? Lawan nang disayangi. Uma, inggih kada mayu nasi tambahnya. Rami pang. Nah, ya lah, inggih parut lapar tarus, siapa bamakanan pulang. Kenapa? Lawan urang nang disayangi. Nyaman hati biarpun kada nyaman nang dimakan, walaupun kada nyaman keadaannya, tampias. Cuma lawan nang disayangi, marami haja. Inggih, cuma cubaakan lawan urang nang kada disayangi, takumpul di saruanan, sakalinya baya taduduk ti pas lawan musuh. Uma, kada tasuap lagi. Napa jar kawan, kada makan ah, kanyang udah jar. Han. Uma leh. Han, macam itu pang, padahal uma nyamannya di saruan, di saruan tu kadada kapala sapat karing kadada. Ya lah, inggih, paling kada soto ada haja, han, nyaman hatinya tuh. Ya tu kada tamakan, apa jar kawan, iwak napa nah, kada jar. Han, kanapa sakalinya tatatai. Nah, ya lah, inggih lawan musuh nang dibenci. Nah, macam itu pang. Jadi jangan. Nah, inggih, jadi kita kembalilah. Kalau kita cinta lawan seseorang, apalagi cinta lawan Rasulullah, insya Allah senantiasa bahagia di dalam hati. Jangan sakit hati, jangan rancak sakit hati, rancak bahagia haja. Nah, urang nang kada panyakit hati itu, urang nang senantiasa bahagia, insya Allah husnul khatimah. Nah, jangan tapi pamusangan deh, santai aja lah. Inggih, jangan. Nah, inggih. Nah, terus. Walhasil, bahwasanya keistimewaan Khadijah tiada dapat dihitung, maka manakib kehidupan tiada dapat dibatasi. Apa yang hendak dikata baginya Khadijah orang yang selalu disanjung-sanjung oleh Rasulullah dan Nabi begitu berat dalam setiap menuturkan akan kebaikannya di hadapan para sahabatnya. Dan Rasulullah lah selalu mengunggulkan kepribadian Khadijah dari istri yang lain. Dan Rasulullah selalu merasa bersyukur terhadap Khadijah atas ketekunan, atas keteguhan imannya dan keyakinannya. Wallahu a'lam. اللهم اشرح برضوان عليها وأمد بالأسرار التي أودعنتها لديها. اللهم صل وسلم على زوجها الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعليه. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya, dan mudah-mudahan kita kawa mencontoh akan pribadinya Khadijah, dan mudah-mudahan dengan berkah kita baca manakib beliau, kita bertambah cinta kepada Sayyidah Khadijah, dan mudah-mudahan berkat kita cinta kepada Sayyidah Khadijah, kita mendapat cintanya Rasulullah dan ridhanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma.